ХакНИИЯЛИ-дағы учёныйлар итчеткен тоғыс кізі хараана кӧрінминче, анзы пілдістіг, наука істезіглерін прайзы ла оңарбинча. Андағ даа полза, мындағы істезігҷілер чыл сай наа тоғыстар тимнепчелер. Ирткен чылда сых парған пістің Ия Васильевна Субракованың «Консонантизм кызыльского диалекта хакасского языка» монографиязы. Ну, пістің сектор пӧлиинде ниме, ідӧк тимнел парғаннар ікі монография, Ия Васильевна Субракованаң пасха Ирина Максимовна Чебарчакова паза Зинаида Ефремовна Каскаракова. Че оларны чарыхха сығарыбызарға ахча киректелче. Пай полысчылар табылбазалар, иткен тоғыстарын учёныйларға пос ахчазына сығарарға килісче. Пістің архивте 200 азыра алыптығ нымах. 200 азыра, и паза холда 100-ке чағын кізілерде. 100-ке чағын алыптығ нымах. Но мин сағынчам, пу даа 200 азыра алыптығ нымахты кӧместеп, кӧместеп чарыхха сығарған полза, ол уғаа чахсы полар. Халғанҷы чылларда республикада алыптығ нымахтарға хайығ салылча. Иди 2015 чылда істезігҷі Евгения Торокованың «Чон нымахтары» академический тоғызы чарых кӧрген. Пӱӱл аның монографиязы сығар. Саблығ учёнайыбыс Валентина Майнагашева хакас чонның кибірлеріне паза алтынзархы, ыраххы Востоктағы чоннарның сарыннарына чарылған ікі улуғ тоғыс тимнеп салды. Айдолай алыптығ нымах сығарыл парған полза даа, амды албынҷы тесте турча. Прай ниме хоза, пӱӱл алыптығ нымахтардаңар істезіглерні ЮНЕСКО-зар ызыбызарлар. Республиканың законы хоостыра аал-городтарның, тағ-суғларның паза учреждениелернің аттары хакас тіліне тілбестел парарға киректер. Пу саринаң тоғыс чыл сай алғыпча. Кӧзідімге алған садының адында, я, колокольчик, я. Тілбестирге аны хакас тіліне, алай тілбестебес саңыҷах, кӧзідімге алза, я. Мындағ сурығларны ӱзӱрібізерге кирек, паза чарадығ аларға, вот, ӧменең, аннаңар пу сурығлар пістің пар. Мындағ оңдайнаң ХакНИИЯЛИ-дағы учёныйларға ӱгредіг министерствозынаң чағын тоғынарға килісче. Тілбестігдең пасха, ӱгредіге кирек сӧстіктернің наука тоғыстарын олған садтарында паза школаларда тың сахтапчалар. Анзы істезіг институдына уламох кӧп тоғыс артыпча.